Tola rogo nukha de. Mane, boni side bo naimya, buini side. O lama ani bebak hinwi si chongo o borok rok. Haini bagwi accident gram wngo. Chwng Christian rok bo abo tahaiya. Buini dormo pho, himuk pho, Buddho bo, ha, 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 yableno puito tong de tong kwte kwrwi. Ninda ya, ninda ta rwgradi. Nini mokolni phonno se puila kheregradi. Nini khlaimani chao de, nwng kotoi sadi mankha de, nwng suri mankha de, kwbwi bai, nwng Kaitorni thani nini sak bwsakno yapharwi mankha de, bo se puila nini bwsakno poriwi naigradi. Haini bagwi Khristani takhuk bukhuk rok, chwng borok rok, ang jotono sao. Chwng Christian, jara Christian khainai rok, jotoni bagwi chwng ma wansoknai. Hindu ni bagwi, Ochai ni bagwi, Mathlu ni bagwi, Himuk ni bagwi, jotoni bagwi chwng ma wansoknai. Jotoni bagwi chwng ma surinai. Kaitor Christian ni bagwi hwnya. Joto o hayung gwnangwi no ani bwsa se hwno Kaitor. Hallelujah. Hallelujah. Haini bagwi chwng borok rok kwbangma hingsa khlai laio. Nwng Ochai no Ochai hwno. Phar laio. Hinkhe bahai khe nwng Christian wng rwmannai? Bui khlaimani no nwng hingsa khlaio. Bole pap ya de? Borokno tannai, borokno bunai, borokno butharnai, abo kaisa de pap? Abo kaisa ya pap. Nwng buino sejamani abo bo pap. Buini dormono hamya hwnmani bo bo pap. Kaitor sabono pap hwn? Ochaino ochai do hwn. Bo wngkha chini nirani bwkha bisingni, bisingni kophlonai abo se hamya. Nirani phatarni, nirani bising bukhuk tei hapmani abo nirokno hamya khlaiya hwnwi chwngno. Nirani bisingni ongkharwi thangnai abo se nirokno hamya khlaio. Nirokni pai, rung chokmani paitha. Nirokni paitha kaham khe chok tino chini bwslaino. O bwslaino kaham khe ma choknai. Toksa tokmani joto pusu pakhirok kok narwgwi mano, phiyaba nirokni kok, nirokni bwslaino kok narwmaya. Kwbwi de? Chini bwslai chini kokno kok narwmaya naidi. Hai apul dabul sao. Hallelujah. Hallelujah. Kwbwino pusu pakhirok joto kok nao. Alsi wai mano. Hati no hati, ekdom boni saka o kawi se chwng keng, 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 keng buo. Cherep khe khe chwng paina de paiya. Haiphano kok nao bo. Musuk pusu pakhirok joto Bible o swijak bobo. Pusu pakhirok si kok nao, haiphano nirokni bwslai kok naya. Chini bwslai si men chaya. Bo se chwngno ang Christian kaham pa, bwswk ham khata. Buino se yak se koi, kaisinai. Hai kherok ya, Khristoni takhuk bukhukrok. Nwng hamya jinis nwng nuk khe, kaham khe nwng ma phunuknai. Uchaino nwng, uchai, ang bar bar ma sao. Madhobpur o soinasi, soinasi, tirsul teinai bo se jaga rok. Madhobpur o Ranglong jati. Assam o Phola Kwthar mannai bwrwi bwsa tei 12 bosor, 10 bosorni simi manmani. Tini porjonto chwng bo suriwi tongkho. Chwng le, chwng borok rok, chwng chini bwslai se chaya. Amen. Haini bagwi Khristoni takhuk bukhuk rok, chwng dhormono hinsa khlai yaui chwng chao. Khristan bai Khristan se chwng hamya hwnlai kho. Bahai khe suri, bahai khe himuk. Bahai khe suri, bahai khe himuk ang hwno, ang swngya kintu. Ani swngmung wngkha Bible no se swngnai. Ani puito ni mung wngkha Kaitor, second, Kaitorni kokthai ang borok rwtugwi mannai, Bible o mannai. Na? Hallelujah. Hallelujah. Ani puito wngkha Kaitor. Kaitorni kokthaino borok rwtugwi mannai, bazaro ang manya. He? Suddu Bible o se ang mannai. Kaitorni kokthaino. Haini bagwi nini tongmung bahai khai Bahai simuk, bahai himuk, ang siya. Ang Bible no si nainai, ang ek number Kaitor no puito khlainai, dui thangnai, bo chwngno kok klangjak tongo, bole oro thum pori. Haini bagwi Khristoni takhuk bukhukrok, ang kisa Bible kotorni kisa porigranai, nirokno poriwi rwgranai. Bible kotor tongo. Mane kisa nirok bo ano swngma bo, kintu ang kunu mothano, kunu himuk simukno ang saya, sudu ang sanai, Khristanni bagwi se sanai ang. Chwng nai mano, kisa kisa nirok bo ano swngma ba, ang nirokno phunuknai. Bible o bo phunuknai, je kunu phano ang nokha kopromwi hai khe se tong ble hinwi ang thakwa saya. Hai se bwle, hai se bwle hinwi ang saya. Ang Bible ang jotono proof rwnai. Kintu o Bible ang swiya. Bible swinai ang ya. Ang surimani 2 bosor 4 mas khosi. Lam Roma 30 odhyay 1 ni ching nirok pori lai di. Mane kaisa o haya kaya no chwng khasi laimani no chwng koyekjon ano swng laimani. Bono ang nirokno sanai. Samung nangya takjak mwtaino nirok ta khulumdi. Nirok o borokrokno khulumwi nirokno mungsa phano nirokno rwui man glak. Phiyaba nirok ano le rangchak bai tagwi se ano khulumdi. Ano ang swnammani manwirokno nirok puito ta khlai di.